Salud, horas marita kadang dengan mga saw pang musero tahu di acara jepek alay maripula. Ada orang supinatung masatan di debata jumul hita martanya. Debata janggo para suruhana sumurung mau lihat di pasar ohanami dia suruhan nama Tuhan. Naik tumayang mata kami Tuhan. Buka prohor pikiran nami asa mangula berperbiatan. Di bagasa Yesus martayakan. Amin. Dihita damang daerah pengasal persoalan hata ni debata dihita di hari Selasa tanggal 27 Oktober 2020 natar surat di Yohanes bidu 15 ayat 14 sono marido di sini. Aleleku mahamuna molo diulahamu nahu patikoni Tuhamu ido anggo sah. Ditakar masalah persoalan ale imadongan telah makatai matukar pikiran pasang hatong nasa holso di bagasa roha jaladongan di sitaonon baru kilon na niadopan di tengah-tengah ninggulu dongan malas niroha tong pasahatong aka las nirohaniba jala boy dongan laho mangula kasilon pe boy gabedo alani sahabat akrab teman dongan ale-ale ido na diro ni Yesus alehali di sini. Ita karunga sahabat siapa? Beda do ale-ale di hasil manon ale-ale do Yesus. Alai molo ale-ale ni Yesus di badaridah do ibadaria Yesus do dirina sohon ale-ale tanah semuru. Molo tabereng buke detta nomor 200 polisia di do ise do ale-ale ta na solo mubai ale na sumuro ima Tuhan Yesusi ai torope ale na dihasiangano saluh na imasadi molo mate dagingo ale na sumuro ima Tuhan Yesusi mola leta-leta na iportibion masadi doi bolo mati daging. Alaya leta na sumurung na manotong rodi saling-liling na ima tu hatta Yesus. Alani aleleta do alale ni Yesus do ita alale ni Tuhan ilu ita. Molo taulahon salutna kana di batik ketu kita. Ido tutu na marale aleope arondo na neksi ingoton. Arondo na neksi ulahonoton. Dakolan ale-ale songoni, dakolan ale-ale buti, keegoisan, holat tu diri ni sendiri, marang ale-ale, naso satia, naso adong pabahenam, naso adong pangulaon, alai ale-ale ditutut Yesus do, dibangido Yesus do tu kita songon ale-ale na, taulahon patikna, taulahon lomo ni rohani debata. Tohome tutu son ale-ale ni Yesus kita ikut taulahum malomone rohana taulahum ma'akana edokna taulahum ma'akapatikna aido lomo ni rohata jala iko singototta paingotingototta aria do borngin asa mangulwi jala tubui di bagasan mulutta marparbue naramos bulung narangolo mangos jala sudina niulana majadido ido na mangulahon lomo ni roh ni tong ita karong asa persiaw gabe alele ni tuhatai mahita nunga di patu hatai si rohana tuhita marhite na mate bana moko pita jala taida do takas pabahenan di debata di bagasan mulutong alani taulahumma patikna dot lomo ni roha ni debata dok dipoda 17 ayat 17 sonon marangise na dotong marholong ni roha ima ale-ale alai tertuluk di hagogotat pe iang godongat situtu ido poda 17 ayat 17 ido ale-ale ima na dotong marholong ni roha atong holong ni roha tarida marhite na mamulah lomo ni roha ni debata ala ni debata na sumurung kita amin makanya
Di pada jauh para suruhan sumurung, oro Tuhan ali-alina sumurung. Nama notong rori saling nenengna, nama ali tirin, umok kopai pakus atong ima tutu Tuhan. Ulah kami mapatik nanidok muhatam. Salomoni roham manasab di bagasan mulu nami. Mardalam mahami di dalam lomoni roham. Rupi parkuku hami Tuhan marhite tol di bawah asih roham Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus matanya kami. Saya sahut. Amin.